Aveta e prome edition di Esport Expo. Ja, ma ne bos na mesta mira tin mucho ta bini na ta participa na diferente di e deporte na ku tin den stadion aki. Nos tin e parte di atletismo e mucha na ta opi en ta shusa torku e parte di atletismo na ta siendo bulaleu. Nanta sprint ku e start block na itame na tin e parte di horde lopen. Dus bota mira toch tu rende ta pasa. Wak unda nanta gusta mas, anto nanta participa ku e deporte na. Tur kamina ku nam pasa ting informasyon na kada boots, se ka nos tambe, dus nanta ya mesora un folder me ku e horario na ki dia e training nanta itame ku nam por train un luna gratis si nanta e atletismo leuk. Panam bini anto kumisa training anto nan por train un luna gratis tame mesora e ora e una boso ta train dosta train aki na mes na stadion nosta train tur jamasku jarason di for di mitar di 6 te ku mitar di 8 nos tin tres grupo nos tin grupo 1 grupo 2 ku grupo 3 foi mi cabes mamira e parte di hockey mamira futebol mamira frisbee mamira rugby mamira atletismo mes tambe tin beach volleyball deporte ta crescendo na Boneiro kiko te costa kuta bai bini agora aqui de futuro Sigur, deporte está crescendo, bom, mesta mira quanto deporte tem toque, ribe, isso chiquito aqui na Boneiro. De parte de atletismo, já, nós tem toque um calendar, então, tur anha back, nós tem diferente competência na anco, nós da Baia Fó. Já, nós acabamos ali, lasto é na Chile, também com a Uega na de escola, Então, nós sabemos que o pari muito também corre atletismo e também agora que nós temos parte de Carefta Games, que nós temos um lugar na Craneida, também nós temos com 4 atletas. Depois disso aí também nós temos um plano para o Corso também com o clube, então, mas é muito chiquito, é jovem, então, ungefähr 20 atletas para o Corso para participar na Trupial Classic.